Funaná do Ano, Managuta, Zulu, Nha Bonita, Beto Dias, Tempo Sabi, Zé Delgado. E o vencedor é. Funaná do Ano, Nha Bonita, Beto Dias. Este é o quinto troféu CVMA de Beto Dias, desta vez para o Funaná Nha Bonita. Recebe o prémio em sua representação, Eurico Évora. Bom, boa noite. É um prazer uh, estar ali a receber um grande artista de Cabo Verde, um dos melhores de top de Cabo Verde, ser prémio por causa de hoje num concerto na Rotterdam. Beth, pedi um forte agradecimento para CVMA e que esse prémio também para todos os fãs de São Vicente, Cabo Verde e o mundo inteiro. E também, em especial, a um gajo é que dedica, um artista que dedica cheio para esse trabalho, que é Danilo Tavares, de Rotterdam. E, de minha parte, é uma homenagem também a Tubarão Jesus, por não dedicar tudo nos energia diretamente da CVMA para a América.